Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ken papagayam keta naimbag nga rabi nagasat na panagbuy-buya wenno panagdengeg iti programa tayo iti Facebook Live Daniel ken Aya. Kaya iti nga ron makadkadwayo iti tangatang ni Mr. Daniel Kenayat iti Barangay Bantay iti Sulana, Probinsya ti Cagayan. About daga wenno rabaw iti daga kaya agnanayon latangan ni Apo Diyos iti kanayon umadda kada tayo kaya iti kata iti ima na kaya kanayon nga nakaigem iti no addaman iti program wenno addaman iti problema kagensen iti panagbiag keta kanayon kasi game iti ima na kada tayo. Bayad pan panagna kastanya analukoy sino di papana ngapunan Jesus kanya isugdalan po nukenbyag kakisuwi di mangkibin tapos sa anak maikubla Wen kakabsat ken papagayam ni Apo Diyos iti mangmangted iti sirib iti inaldaw-aldaw iti panagpanpanunot tayo tapno kanayon nga sidadalos dagiti aramid iti inaldaw-aldaw keta suna nga rod iti pagkamangan iti anyaman nga problema dagiti panubok nga dumteng ket suna iti mangmangted iti sirib kadalayo amin kakabsat ken papagaya ket babaen diti nga sunata ket may saman nga danyo iti intayo patangatang ita nga rabi. Wen nga kabsat ken papagayam ammo tayo nga iti sirib pan nakabalin iti namarswa ket daytoy iti talged wenno talged tayo nga makisaranget kadagiti inaldaw-aldaw dagiti balikas kalinaon daytoy nga Daniel ket pudno nga pakasakduan iti adal iti sasino man. Kita kakabsat ken papagayam danggayan dakman ngay tayo buksilan dayti nga Daniel na naggapo iti kapanunutan ken nasinaw na puso ni Daniel Ading Des Ladi Opinaldo itanay Taiwan keta from La Union Province. Daytoy keta napaulwan iti bileg ken sirib.
Naman ken ka iti bileg ken sirib. Pusom nadangkok nangaringebneb. Awan mamaay na ti pannakatineb. No kinadakes ket isut mangsebseb. Bisket tatakyag usarem akalasag. Mangipatungpal na saya at abanag. Kinasireb usaremet iti kinaimbag. Mangsukimat palimed iti panagbiag. Bileg ken sirib buyugham napasnek akararag. Idawat wenno idawat mo iti ama naan anay apanang lawag. Ikidem mo agunoy ket sukimatem tariknam. Umbit na iwawa at tumatayab, baka iliwliwaam. Iyukurad mo't dakulap, amang batak, bileg nga daken ka, isupapak. Puso agumagawawa, pannakaawat, isagot mo, panangilala, ken panagayat. Nagmayaten nga danyo ni ading Des Ladi Opinaldo. Talagang makasakto ka iti adal no utubem nga nalaing. Takuna na ditoy ni ading Des ti bisket tatakyag usarem akalasag kunana. Mangipatungpal na saya at nga banag. Kinasirib usarem met iti kinaimbag. Mangsukimat palimed iti panagbiag. Kita kadaniw anya kahit nasa uenda itoy. Kita nauneg no inkautuben. Iti kinasayat wenno kinasirib. Ket awan serserbina. Nuhan mo usaren iti kinaimbag. Gapod dito'y lubong paggargarawan tayo ita. Kita napunwan. Iti intayo patangatang ita nga rabi. Wen nga kabsat ken papagayam daydi nga daniw kita mangtukay. Iti kaunggan iti sasino man nga agdingdingeg. Ang runaan kadagiti kadagijay at tanay balasiw taaw nga ang trabaho para kadagiti pamilyada. Ang trabaho tapno maikan iti nasinaw. Tapno laing maipaayda kadagiti wenno tapno laing maipaayda dagiti kasapulan iti ayaten da iti biag. Ayan, shout out kay classmate Novs Tanks kunakuma. Ayan pa shout out dito yung Batasan Hills QC Loads. Yan magandang gabi sa may Batasan Hills. Awan na itilabas na. Ayan, ikadani Magda Maladrigo, sir. Kablawak man dagiti amin nga OFW agbuy-buyakin ka, sir. Request nakman jay sunata nga aring king kunana. Kapayla ko masalain da, sir. Alagat adam naman. Ayan dakman. May patangatang. Daytoy daniw ngay naramid ni Padli Ma'am Marites Concepcion Remando iti Malasin ni Padli Ma'am Marites Concepcion Remando Galisanao
iti Barangay Malasin, Idi Rojas, Probinsya ti Isabela. Dahiti nga gani kita para kadagiti OFW, nagsasakripisyo, tapno laeng may kan iti nasinaw, nga pa nagbiag, kag iti ayaten na iti biag. Dahil ket na pauluan iti maudi at arigagay. Iti adayok iti sidong yu, imet-imet ko dagiti arapaap ko. Nga iso iti linaon to'y puso ken panunot ko. Tapno maikan kayo na pintas amasakbayan yo. Ket may saganaat dagiti kasapulan yo. Bayat iti panagtakil yo. Adal, isulaing iti adda amay patawid ko. Kada kayo, ipatpateg ko nga anak ko. Isu nga anos, sakripisyo, iliw ko kada kayo, amin ibturak, maited ko lakid di, dagiti kasapulan yo. Kasi kayo, tikinabaknang ko, anak aparabor ti Diyos Apo. Anagbalinen agameng ko, sipod ka dayo itibiyag ko. Number 1 amang mangteg tikired, pakinakem ko, anus ken pan nakaawat yu, isu ti kalikagom ko. Asapay lakuma, tadumteng tu ti tiyempo. Amaawat yun no apay, akasapulak ti umadayo. No apay nga wanak kadagiti panawen, akasapulan yu, panarabay, iti ina, ti sibayo. Amin dagita, ket gapu, iti ayat ko kada kayo, anong babalin lakuma, ket jak kayat, ama padasan niyo. Nakitirigat, ana pasarak, bayat iti panagdakkel ko. Isu nga ginados tayo kumaanak ko. Tabaring laeng, tayadayok, apanagsalukag ko, ket maited ko na pintas apanagbiag kada kayo. Tadayta, ti maudi, at arigagay ko. Wen anak ko, dayta ti maudi nga tarigagay ko. Makapasangit rin na. Ano mapupuutan dagiti at tumaraigid alulwa. Kabayatan iti inak panangibasa kita iti nga dani. Ketagyamanak Mama Padli Marites Concepcion Rimando Galisanao la di tanay Rojas Ken Burgos. Alagat nagkadwadan Padli sapay kumatahang kagumurgura. Marites, kini Kadani Rosibet Rimando,
Ken kadagiti amin nga parents nga agtrabaho ti tanay abroad. Ket sapay kuma ta agtultuloy iti tibker iti patinakem yo para maikan iti mayat nga masakbayan iti ayaten nyo iti biyag. Kaya dayti nga ruden para kada kayo kakabsat ken papagayam ay sakripisyo. Ayan. Agkay susaan magatadan iduna tinik na nga pinturet panawang pamilyana imutang ti kwarta uray 5-6 kunadagap mulaen makaabro usarin nga sakripisyo Alagata DJ when nakakabsat ken papagayam ating pakinggan ang isang tula para sa ating bayan. Nagaling sa puso at isip ni Kadaniw Elisa Maribel Gagote yan sa may Ilocos. Pinamagatang bayan nating mahal. Ako'y nalilito bakit nagkakaganito. Ang bayan ko ngayoy walang pagkakasundo. Ang malupit o ang malupit pa ay puro na lang reklamo. Lalo na't pakitang tao ang ibang namumuno. Bakit di na lang pag-usapan kesa sa kaliwat kanang bangayan? Bakit di na lang pagkasunduan para sa inang bayan? Aking napapansin, lahat ay puro magaling. Kung may problema sa iba, ibabaling. Ngunit ang totoo'y, sino ang sisisihin? Bayan nating mahal, sino ba ang dapat tawaging hangal? Mga maralitay nasasakal sa pagmamagaling ng ibang mga opisyal. Bayan nating mahal, sana natin ng dangal o kaya'y bigyan natin ng dangal. Mga suliranin, sama-samang solusyonan at huwag
nagpapataasan para sa minamahal nating bayan. Oo, totoo kadaning. Ang pagmamahal sa bayan ay dapat bigyang halaga. Dapat walang pagalingan dahil tayo-tayo din naman ang makikinabang. Ay si kalaeng ti inay ayat ko unana. Nagmayat dayti dani mo manang idikalman ngem apay tanawayawayaan kametten. Nagalisto dayti ayat ngain kain bulos in pariknam sadyay lalaki nga napagasatan. Napagasatan ni di kalman, inayat nakatikas taunay, ngem anyan, taitan. Ket naisagot meten, awaya-waya, tiin isang bay. Wen manang Nicole Alexalen, daniw nga kunkunada, nga intay pagpipirgisan, ngem, adda kinagpaiswanan na nagagduma. Amok manang Nicole Alexalen, agay ayat kay tinapudno, ngem madim lang kayat, ngay parangarang. Asino nga tadayta nga lalaki nga napagasatan, ngay nayat mo idikalman, ngem itan winayawayaam. Nagasat kunak di kalman, ngem malas tatta nga rabiik. Dito'y puso Wen manang dayti nga rudan, intayon imuritan, wenno imuritan. Daytoy nasangal nga balikas, babaen. Dayti na sexy, ken nataba nga kapanunutan. Daytoy kat napaulwan, iti naisagot awaya-waya. Sabay kumabiyag ko Panagsangal ayat itinabayag anawaswas. Kadagiti saem pasamak itinaglabas. na igamer Nagtaod tibuteng
adintun agayat, itan nagpunged dagiti aligawgaw ni ayat. Nyan manang, idi kalman hang kamabuting nga agayat. Ngem ita nga rabi, ket apay tadamarik namon abuteng gapo iti ayat. Nagsubwal dagiti pamatig masangwanan iti nabayagen akan nag iti kaunggan. Iti nadamgeg wenno iti nadameg anamnama itan ayat nagpariknakan. Ay na, nagpariknan ni ayat manang. Sapay kumantahan mo palubusan. Nuwapay naragsak ti lubong ko. Iti pan nakabalod ko, iti nasipngit, anagnaag. Gapot sa bidong ni ayat, siyak tay na isagmak. Panusa tawen na labsak, panunot dintun, makarut at kanyak. Dagiti na ikawes kanyak agasat. Iti na marswa nagkamangak, kadagiti aldaw apan nusak. Itan, waya-waya na isagot kanyak. Nawayamanen nga agayat, daytoy riknak. Ayan yan manang. Ganasan. Isugayam nga ti title na radio kata naisagot awaya-waya. Kapo ni manang Nicole Alexalen keta nawaya-wayaanin. When Ayan kay Marge Loreline. Ayan, good night Pards. Kuna na, bueno, good night to all and God bless. Ayan kay Kadaniw Esther Lapugen Oyaden. Good evening sir, pabati man lahat ng mga kamag-anak ko dyan sa may Nabotuan watching all the way from KSA. Kuna na ni Kadaniw Esther, when nagyamanak. Kiti Nabotuan Sula ng Cagayan. Yan. When kakabsat ken papagayam ket nadanon manen iti oras ngayon tayo pa nagsisina iti tangatang. Ket agyaman ak unay iti anusyo ng tarabay iti programa tayo. Ket sapay kuma into na maminsan manen nga parang. Ket when kakabsat ken papagayam ket agyaman ak iti 30 viewers tayo. Nga suda Kadaniw Esther Lapugen Oyaden iti Nabotuan Sula na Cagayan. Sita na KSA ni Ninang Jen ni Kadaniw Marilyn iti Massachusetts ni friend ko Melanie Garan iti Temlique Bagao Cagayan. Kat syempre ni Padli Maribel Vizcara iti Santo La Union. Hasta meten kini Kadaniw Marilyn Belmonte sa Culyes. Kini Kadaniw Jane Villanueva sa Matra iti Gataran Cagayan. Kaya orayan tayo, padaanan tayo tay Daniw na kano nga nagganas. Ayan. Ni Marge Gerly Baraka. Maraming salamat Marge sa pagpupuyat. Ayan. Alan kay Kadaniw Andres Pagel, maraming salamat. Kay Kadaniw Red Heart ng Bawan East Solana Cagayan. Ket syempre kay Mr. Lorenzo, kay manang Nicole Alexalen dyan sa may Italy, kay classmate Giselle Galinato Arsilas, kay Sera Condrado Lolo Pabiona ng Ilagan, at syempre sa ating Kadaniw. Ayan, si Kadaniw Marilyn at syempre kay Kadaniw Evelyn Lassie. Ayan, amen. First time I follow you DJ. Maraming salamat Evelyn Lassie.